السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزول في اللون طول مساء الخير على الجميع، نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. دونك شوز برومي شوز دوشي اللي وعدت بها الناس اللي يستمعوا لي سي كو اون فا ايسي ديطاي، غادي نحوسوا حوصلة، ناخذ حوصلة عن ما قاله رئيس الفيدرالية الجزائرية الجديد سيزاتشي. لي 90 جور لي 100 جور دو باليرم، الناس تستعمل le titre, parce que les gens ils te disent les 90 jours pour minimiser le temps, etc. On en est presque en 4-5 mois. Hein. Rien ne sera fait jusqu'à le mois de septembre, à part les matchs المقابلة المهمة مع فريق زامبيا. ما تخفاش عليكم خوتي قبل ما نطرقوا في الموضوع اللي نكونوا واضحين بعضنا بعض. نهاية البطولة الوطنية كانت كارثية، لا بروغراماسيون كارثية، Mobilis 1, 2, la Coupe d'Algérie, etc. كارثية، les erreurs d'arbitrage. باش نكونوا اونيت، قلت لكم انا غادي نكون اونيت مع السيد، اونيت مع البيرو فيدرال تاعه، اونيت افيك فو، اونيت افيك مو ميم حاجه قبل. L'itinéraire et le pourquoi de cette conférence de presse. Hein, il pouvait le faire après la fin de la saison, après la dernière journée de championnat. يمكن كان يقد يديره في وقت آخر. Je pense que M. Zachi a effectué ou a fait cette conférence de presse là pour lui, pour mettre les points sur les i, pour se défendre, pour éviter de parler de quelques sujets épineux, tels que le cas Rilizan, tel que voilà. Ce que je ne comprends pas maintenant chez ces journalistes, tels que Daxid Li, déjà Alcaraz ou قالوا هذاك علاش تعيط له، علاش دير له، علاش هذيك، يا سي زاتشي جا تكلم له، posez vos questions, vous avez pas de ما عندكمش دو سوجي تابو، دي كيسيون تابو اللي ما يمكنش اللي تخليكم ما vous posez pas la question. علاش نتوما ما تسقسيوش اسئله اللي الجمهور الجزائري يمكن الاجوبه هذه تريحه ولا تزيد لو شاغرين بلوس، le met dans des situations sachant que les matchs prochains c'est la Zambie. المهم خوتي سي زاتشي تكلم على عدة مواضيع. موضوع التحكيم وإقالة مسعود كوسة، يمكن أنا نسمعكم واش قال محمود كوسة في الهداف، ولكن جو بونس كو لي جون راهم مطلعين، راكم سمعتوا باللي قناة الهداف جابت محمود كوسة وتكلم على واش صرا مع زاتشي، وتكلم باللي زاتشي قال له اصبر وتدخل في لا فان سيزون، تدخل في لا سيزون بروشين، ديبي دو سيزون بروشين. Il l'invitait aux réunions du bureau fédéral, il prenait même son avis concernant les arbitrages, et M. Koussa قال له ما نخدمش مع هذا وما نخدمش مع هذا. خوتي on était tous d'accord بلي l'arbitrage était médiocre. ناس كانوا يقولوا لنا هنا ويقولوا في القنوات باللي هذاك البيرو il faut un nettoyage total. Tout le monde l'a dit, tout le monde l'a dit, pour ne pas citer de nom, parce que les noms الناس راهم يكتبوك على اسم تاع بالشيخ ولا ماجر ويديك طريق واحده اخرى. كل محللي القناة ils se sont attaqués à Rawa, le bureau fédéral تاعو، امال اكسيتيرا اكسيتيرا. زاتشي جاب عين واحد مسؤول عن التحكيم. هاد السيد عينو وما خلاش يخدم، صافي دير انت كي تعين واحد وتقول له اصبر على حتى ديبي دو سيزون بروشين، فالي ليسي لا سيزون بروشين، خلي هاد لا سيزون تكمل وبداو صفحه جديده لا سيزون الاخرى. ما يمكنش انت تعين وحدين ما تخليهمش يخدموا، وهذوك الوحدين كيقولوا لك باللي سي دي كورومبي دي تروك. شوف مسعود كوسة لم يريد تفجير بعض الاشياء اللي يمكن تغبنه هو، وتجيب الهضره للوزير اللي عين محمود كوسة في المكتب الفيدرالي. خوتي قلتها لكم يا تري لونطون ابري لا ميز en place ou la désignation de M. Zachi كرئيس فيدرالي. قلت لكم باللي il y a 4 noms ou 5 noms qui ont été ajoutés après la date limite des dépôts des dossiers et après les dépôts de dossiers de M. Zachi. Donc شي خطير.
ساشون باللي حنا على بالنا كي تمشى. انا قلت لكم خوتي ما كان لا ديمقراطيه لا والو، سي بوليتيك. C'est des. Le vote chez nous, il est influençable. Le vote chez nous, il est dirigé. Le vote chez nous, c'est فلان ما يحط فلان. Ça se passe comme ça. Politiquement, sportivement, في جميع كل واحد يدير حبيبه وصاحبه ومصلحته etc. الشيء اللي زادشي خلعني فيه سي كو يفسر إقالة إقالة محمود كوسة، لأنه تكلم أشياء سرية داخل البيرو الفدرالي خرجها لبرا. راهو حنا نقولو دروك نحوسو على الديمقراطية، نحوسو على الشفافية، رانا نحوسو واش صرا في الفيستير تاع ليكيب ناسيونال نهار راجيفاك. نتوما ما شفتو والو وما سمعتو والو، حتى واحد ما كان حاضر وهدر ورديتوها حقائق. هنا لدينا حقائق جايين من عند أشخاص خدموا في يقول لك بلي تنظم يا بوكو تروك qui n'ont pas été surtout في l'arbitrage. Moi j'irai jusqu'à vous dire qu'il y a eu une complaisance, qu'il y a eu الناس بلعوا عينيهم خوتي، الناس تبلع عينيها، تبلع عينيك انت رئيس فيدرالية وتبلع عينيك، تشارك برضاك ولا بغير رضاك. Donc le Paradou a joué dans un championnat où l'arbitrage était truqué. Sétif a gagné le championnat, le CRB a gagné la coupe, le Paradou, Biskra, etc. ils ont accédé, Blida, ils ont accédé dans un championnat où tout est flou, où tout est arrangé. Donc, logiquement, حنا ما نشكوش في قدرات لاعبي فريق بارادو par rapport au niveau qu'il y avait en D2, par rapport au niveau actuel de la D1. ولكن ما نتكلموا لا احسن لاعب لا صافي وكتبقى المنطق خوتي ما كان حتى جوار يسوى 350 وما حتى ساكر ما ليجيتيم حتى rien n'est concret, rien n'est vrai, tout est كلشي محضر. الشيخ كاع الناس يقولوها في البلاطوات، يقول لك بلي avant le début de la saison on sait qui va être champion, qui va être en milieu de saison pour contenter l'un et l'autre, des décisions sont prises. Donc finalement si on suit cette logique on n'aura jamais un championnat. ما عمرنا ما غادي تكون عندنا حنا بطولة نزيهة. نواصلوا في أقوال زاتشي فيما يخص وهذا الناس تجنبوا يتكلموا عليه. راني je suis un peu bon, je ne suis pas secoué وراني مخلوع، لا وين راه زيد تروح الناس. Vous avez tous écouté le salaire de cet entraîneur-là et de ses adjoints, donc ça dépasse les 110 000 euros par mois. 110,000 euros في الفنان. sachant بلي وزير الشباب والرياضة والسلطات المعنية فرضت على محمد روراوة ما يجيبش دي زونترينور ا بلو دو 100,000 80,000 عطاوها مبارم تقشف. تقشف. Donc les adjoints ils touchent 25, lui il touche 60,000. Vous savez un entraîneur est engagé ليكنس ما يعرف خرف كبير، ما يمكن تكونوا ضد هذا المدرب منهجيته نتائج ما جاتش، لكن ليكنس درب فريق بلجيكا، ليكنس درب في اوروبا ولعب كاس اوروبا، ليكنس لعب دي كوب دافريك، ليكنس لعب اهل الفريق الوطني avec des avec les joueurs qu'on avait dans le temps اهلها وخلى الفريق ومشى لظروف عائليه وهذا كلكم راكم عارفين. On a ramené un entraîneur qui n'a joué que les remontées et les descentes. On a ramené un entraîneur اللي ما عندوش تاريخ في البطولة الإسبانية. ما عندكش تاريخ. Ce n'est pas Quique Flores, ce n'est pas beaucoup d'entraîneurs en Espagne. D'accord. ما قلتلكمش لويس انريكي وغوارديولا، جبت لكم مدربين عملوا في عدة فرق متوسطة وعالية المستوى ولا. Donc pour moi le choix de cet entraîneur financièrement avec les finances qu'on a déposées, on pouvait ramener un autre entraîneur.
لا فاصون اللي جاب بها زاتشي هذا المدرب تبقى غامضة، وحنا طالعنا في الانترنت في عدة صفحات تخص الفريق الوطني باللي سي اون سوسيتي دو كونسلتينغ واللي تكلمت لكم عليها اللي عطاوها دي كريتير. elle a consulté, elle a éliminé les entraîneurs qui demandent 80, 110 000, 120 hein, et elle a gardé quelques entraîneurs et Hisachi a choisi et il est parti directement signer. Ça veut dire c'est pas un entraîneur اللي كان مفيكسي عليه زاتشي dès le début كي نولي رئيس نعيط لك. non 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 non, il était même pas dans les هو مع تجربته مع le football latin, les espagnols, etc. Il a préféré ramener un entraîneur espagnol. Selon lui, ça correspondait. Ce n'est pas grave, ce n'est pas méchant. Tout ce que je vous dis maintenant, كل الأشياء اللي نقولها لكم ماشي باش نبين لكم بلي هذا مدرب غادي يفشل ولا لا. يعني نقول لكم بلي ما قيل عن الناس السابقين اللي يقال الآن، وحنا نبقاو نساندو الفريق الوطني. ما يهمناش شكون اللي راه يرأس الفيدرالية، وما يهمناش شكون اللي راه يرأس الدي تي ان، باسكو لي شوز جو ريفيان. اسمحوا لي. دونك il faut qu'on dise les choses اللي نقولوا الاشياء اللي تكون واضحه فيما يخص aussi le Sheraton. Il faut dire que le Sheraton c'était un projet entre la Fédération algérienne de football et le bureau exécutif de la FIFA, et plus précisément le bureau qui s'occupe du développement du football dans le monde. Donc un nombre des budgets qui donnent en Afrique, etc. Il n'y a pas que nous. Ils ont aidé, n'oubliez pas que la CAF a aidé la Guinée, la dernière fois, la Guinée équatoriale pour organiser cette CAN. Donc, يعاونوا في بناء الملاعب. Et donc, l'apport à la FIFA, je pense qu'il est de l'ordre de 170 milliards, تقريبا. يعني, je sais pas le taux de change en Algérie maintenant, mais c'est l'équivalent d'un million de dollars pour construire le Sheraton qui sera ملك الفيدرالية الجزائرية لكرة القدم. Donc, الناس اللي تقول لك واش نديرو بالشيراتون وعلاش نديرو بالشيراتون، les fédérations se professionnalisent. Tu peux créer des rentrées d'argent واش باغي نقول لك بطريقه مباشره باستعمال مداخيل الشيراتون للفريق الوطني، استقبال الفرق. حنا من عندك وغير من لحيتك وتبخر. dire tu as un complexe. C'est le Sheraton, c'est un hôtel d'affaires, c'est un hôtel de luxe, d'accord. Et donc tu reçois les pays ou les nations qui viennent te jouer à Blida ou à Alger Saint-Juillet, tu les reçois le Sheraton. Donc حاجة هبال, un projet pareil, tu me dis que pour l'instant j'en ai pas besoin. Et si tu n'en as pas besoin, il faut que tu dises aux gens, on doit restituer parce que c'est vrai que, sachant que ils peuvent s'arranger sur le changement du projet du Sheraton pour un autre qui ça serait les 4 centres de formation. Même les 4 centres de formation, c'est bien, c'est pas un souci. فيما يخص les signatures du contrat comme avec la Zambie, etc. pour خوتي, c'est des choses qui ne sont pas, c'est ni sorcier, ni c'est des choses que notre fédération a fait souvent. Les partenariats, même avec Rorawa, il y avait des partenariats. Il y a des partenariats momentanés sur 2 matchs, par exemple, l'adversaire qui va te recevoir et tu vas le recevoir, donc tu signes avec le contrat de partenariat, mais si tu ne vas pas jouer la Zambie toute l'année, tu ne vas pas jouer la Zambie pendant 30 ans, tu vas jouer la Zambie dans les qualifications, d'accord. شي هذا إيجابي، مي شي هذا مش مهم. هذه ماشي حاجة جديدة ولا اختراع جديد قامت به المكتب الفيدرالي الجديد.
قلت لكم قضية غيليزان لم يتم تداولها. الشيراتون pour moi annulé c'est une mauvaise affaire, c'est pas une bonne solution. Et tout ce qui est DNCG, les fiches de paye et tout, ما حبيش عليكم خوتي، وراكم شفتوها في التلفاز باللي les présidents de club sont presque tombés d'accord, ils vont se retrouver avec Zachi le 7-8 août je pense, pour finaliser اشياء جديده اللي غادي تدخل في قانون الاحتراف 2017 2018، واللي غادي يوصل للفرق الجزائريه على حسب مقاويل واقاويل السي زاتشي والبيرو تاعو الى احتراف كامل 2019. Donc la DNCG devient cette année opérationnelle, sauf que les cotisations salariales, les impôts et tout ce qui va avec, ça sera appliqué l'année d'après, ça veut dire l'année du professionnalisme. خوتي ce n'est pas sérieux. حاجة اللي تبدا بها c'est les contrats des joueurs, c'est les budgets des clubs, c'est l'homologation des stades, c'est les fiches de paye, le paiement de salaire avec des virements ou des chèques, c'est les cotisations salariales. Ça veut dire هذه الحاجة الأولى اللي تخليك نتا تولي ماشي فريق محترف. Parce que les fiches de paye, ce n'est pas un critère de professionnalisme, mais c'est un critère économique très important dans un pays اللي فيه d'un pays normal. خويا الموظف خوتي كل الموظفين في الجزائر اللي يخدموا فريزون في السلك تاع الدولة ولا دون بريفي يعطي الموظف تاعو une fiche de paye, il prend des cotisations والموظف تاعو عنده كارت شيفا وعنده tu vois il va chez le médecin, il paye pas tous les médicaments, il a une retraite, il a كيفاش لاعبين موظفين وعندهم des salaires très très hauts ne le font pas. Donc la DNCG اللي بدات تخدم العام المقبل في البطولة الوطنية تبدا نيشان ولا ما تبداش، خلوها ل 2018. علاش تبداوها سيزون 2017 2018 sachant بلي vous pouvez pas appliquer tout. تكلمت في الماضي باللي les lois sont faciles à légiférer, tu peux مد لا لوا واش تحب، هي التطبيق الثام لهذا القوانين باش توصل انت المبتغى تاعك، باش تطبق انت البرنامج تاعك. سي سا il faut que tu inventes des lois pour les appliquer, tu n'inventes pas des lois pour les détourner, tu n'inventes pas des lois توريهم للجمهور وحقيقة الميدان شيء آخر. داكور خوتي؟ حوصلة سي زاتشي جاي يدافع على نفسه تاع خاطيني ماشي انا بيرو فيدرال. Et je pense que c'est une erreur de communication, c'est une erreur c'est un choix qui n'est pas bon, Monsieur Zachi devait, je ne dirais pas s'excuser, mais كان يلاقي ينوه باللي il faut l'aider, c'est رانا جداد رانا ماشي خاطيني ودوك ندير. فيما يخص تأهل الفريق الوطني ولو شوا دو ستاد دو كونستانتين اكسيتيرا، أنا رأيي ويمثل هذا رأيي خوتي. Et j'espère que vous allez nous donner vos points de vue sur le stade de Constantine et le match de la Zambie. على بالكم c'est un match à 6 points, c'est un match de vie ou de mort, les deux. Si tu arrives à ramener un résultat de la Zambie ou alors au match nul, tu seras obligé d'aller gagner à Constantine. Constantine ما لعبناش فيه depuis longtemps, je pense depuis le match de l'Égypte وقيلا l'Égypte اللي بزاز ماركا l'Égypte وطيحهم. Donc un match crucial, 2 matchs cruciaux pareils, tu ne joues pas à Constantine. كملها كمل le dernier match تاع Kablida ou même au 5 juillet avec cette pelouse extraordinaire avec le public, sachant que les autres c'est nouveau, beaucoup de choses sont nouveaux. ومن بعد قسنطينة monsieur a annoncé
qu'ils allaient jouer à Constantine et il a envoyé le lendemain Nas باش يروحوا ils vérifient la pelouse de Constantine. Vous allez bricoler cette pelouse en 15-20 jours pour pouvoir. Les pelouses sont prêtes. Jouer avec des stades prêts, des pelouses prêtes. ناس قسنطينة غادي إن شاء الله يجي وقتهم ويفرحوا بالفريق الوطني voilà. Les promesses de se qualifier, que ce soit Alcaraz ou lui, de se qualifier en Coupe du Monde, ils sont confiants je me demande comment on peut être confiant en tant que supporter en voyant la production de notre équipe في الماتش amical ou في الماتش officiel. الناس اللي يكون convaincu, c'est que tu ne peux pas être convaincu. Tu es dans l'indécis, tu es dans le brouillard. راهي مخلطة. D'accord. الفريق الوطني خاصه الحوش. الفريق الوطني على حساب لا برودكسيون لي جوار تاعنا اللي مازال ما سنياوش et ça sera ma prochaine vidéo sur le mercato. On va essayer de bien clarifier les choses. Mercato تاع شهر ونص ما تستناش انت محرز يسيني لك دروك. Les meilleures affaires, les meilleurs contrats et même les dernières chances, c'est le 31 août avant minuit. D'accord. Le marché il est calme. Il y a pas ما كانش حاجه راهي خارقه للعاده. الثمن راه غالي. des joueurs de les joueurs de Monaco sont vendus partout. Manchester City وكاع راهم يشريوا والبي اس جي مازال ما شراش. ما كانش جوار خارق للعاده في البطولات الأوروبية اللي الناس راهي تستنى الترانسفير. Le marché est calme. D'accord. Et c'est les Anglais qui décident du marché depuis leur retour sur la scène européenne, les droits télé, etc., qui ont explosé. Donc ils attendent des réponses de clubs anglais. Toutes les équipes du monde veulent vendre leurs joueurs, généralement en Angleterre, pour le profit. Après, il y a le profit sportif, etc. C'est clair que si tu es vendu en Angleterre et à Manchester United, عصفورين بحجر واحدة. Mais si tu veux aller à Barcelone ou aller en Espagne, tu peux aller à l'Atlético de Madrid, tu peux. Il y a peut-être des fois il n'y a pas de titre. Des fois les salaires ne sont pas aussi élevés que les salaires les cadres bénins. Donc خوتي l'itinéraire كيفاش وعلاش مسيو زاتشي دار هاد la conférence de presse, peut-être pour calmer les mœurs, peut-être pour expliquer des choses, peut-être pour se défendre aussi, ça j'en suis sûr, peut-être pour éviter la sortie de scandale, Koussa et tout, etc. Donc Koussa il s'est tué, maintenant Koussa ما راهش يهضر. شيء اللي نتكلم عليه. Tu peux pas خوتي نعطيو beaucoup de crédit aux désignations de ce bureau fédéral, sachant que tu enlèves un ancien arbitre et tu mets un président de club. Comme على بالكم باللي زميرلي هو رئيس هو commission d'arbitrage et c'est Amalo qui va désigner les arbitres. Un président de club كتب commission d'arbitrage. بعد الانتفاضة والريفولوسيون والشونجمون توتال ورا لا ريفولوسيون اللي تكلمتوا لنا عليها. دونك نعاود نتكلم لكم رؤساء راني نشوف حداد يبريزونت سي جوار افيك لا تونيك دو لوزمان d'Alger et c'est le vice-président de la fédération algérienne de football. Donc pour moi ceci est inacceptable. Je donnerai jamais un total crédit à cette fédération كيما عمري ما مديت un total crédit les autres fédérations ولا انا ما يهمنيش الاشخاص أنا يهمني النتائج. pour une fédération pour l'instant خوتي on a غير مع l'équipe nationale. Pour moi c'est l'équipe nationale. Les clubs et tout est pourri pour l'instant. نهار اللي تطوروا وتبروفيسيوناليزيو وكاع نولو حنايا نتبعو ونزعفو على ريزولتا ونفرحو على ريزولتا. تزعف على ريزولتا مخدوم تفرح على ريزولتا مخدوم. Ça veut dire il y a beaucoup de trucs qui ne fonctionnent pas correctement. شي ما راهش يتمشى نيشان. هاد رؤساء الأندية لازم يتنحوا تماما من الأندية تاعهم ويلهاو بالفيدرالية. راني نشوف رؤساء أندية كي سون فيس بريزيدون في لو نوفو بيرو فيدرال اللي البرنامج تاعو هو التكوين ولي سون دو فورماسيون غودوغي لو بلازون جو سي با كوا
راهم يحوسوا على كاع لي جوار étrangers يجيبوها، راهم يبعثوا لي انفيتاسيون. Ils sont en train de faire signer les meilleurs entraîneurs de clubs اللي يمكن يكونوا في افريقيا تل كو بول بوت، رونار، كوربيس. Vous imaginez l'Uzma ramène كوربيس والالجيري ما قدتش تجيبه. بول بوت جابتو l'Uzma وما تقدش تجيبو الالجيري، ما كانوش يقدروا يجيبوه ذاك الوقت. لا جي اس كا غامين ان اونترينور اللي الفريق الوطني تاعنا ما فكرش فيه، ولا جي اس كا وهذاك لونترينور دا كاس افريقيا. دونك خوتي هاد لو بيرو فيدرال يمكن يربح وقت، يمكن يربح اشهر واعوام. يا ماتش تري امبورطون واني تكلمت المره اللي فاتت عليها. سيليا اون كاتاستروف فاس على زومبي، جو بريفير رامني من جديد بدا، تما بدا جديد. كي لا ما كاش 2018 ساشي كو لا كوب دافريك نطلعو. دونك احرطو كلش من الفيدراليه، من فيت سكو فو فولي، مي لا يفو فيغ لا ريفولوسيون. باسكو هذا الكاراز راه مركز على الماتش الي روتور د لا زومبي اكسيتيرا. سي بور سا كي فو بارل دو كاليف، راهش يتكلم على لا كاليفيكاسيون باسكو نامها ولا بانت لا ولا. خاصك تربح لا زومبي الي روتور. Au pire, tu fais un match nul, mais il faut que tu gagnes, il faut que tu ramènes 10 points au minimum. وتخلي الاخرين يتقاتلوا وتطلب ربي، مصيرك ماشي بيدك. تربح جميع المقابلات تتأهل خويا، تتأهل. مي افيك لو فون جو، افيك الهضره بزاف وهذيك والمشاكل راهي مخلطه. فيدراسيون اللي tout le monde décide etc. Tu ne peux pas avoir de résultat. Moi mes amis, je vais soutenir cette équipe jusqu'à la mort. Les joueurs jusqu'à la mort. يخسروا بربعة بخمسة كرة قدم خويا، هذا هو. ما تخدمش ما تنالش، ما ديرش الناس المناسبين ولا الناس ما يخدموش خدمتهم في الفيدرالية ولا في التدريب ولا في حاجة. ناس تشوه لك، تشوش لك، تعرقل لك في الإذاعات الوطنية ولا في القنوات الرياضية. سان فلو Le moral de l'équipe il est détruit. Les joueurs algériens n'ont plus confiance. Les joueurs de l'équipe تاعنا شوفوا الماتش تاع نيجيريا جيبوهم غير كيما راهم، لعبوهم مع جوزور موريس، ما تشوفوش الفون جو. Qu'est-ce qui a changé? Ça veut dire une équipe c'est très très faible. Il y a le relationnel, il y a les relations humaines, il y a la communication. عدة أشياء مهمة جدا. Et cette fédération là n'a rien apporté de nouveau. N'a pas, je ne vois pas. Des fois يقولوا لك ماناش نشوفوا لمسة المدرب. أنا مانيش نشوف لمسة رئيس الفيدرال الجديد ولا مكتبه ولا هذه. فيما يخص الناس اللي تقول لك تيكانوين مليح وهذاك مليح وكلشي مليح ومعليش ودوك يدير ودوك هذيك. قلت لكم خوتي مام حنا ماذا بينا يدير. أنا ماذا بيا الفريق الوطني يربح زوج مقابلات تاعه. ما يهمنيش واش يصرا دروك في لي زافير وهذيك، ما يهمنيش. حطال اسبانيا داك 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 غادي يلعب دي ان في الجيريا هذا العام. سيليتي اوسي فونتاستيك وكان مشى ساشون بلي هذا اللاعب عنده الامكانيات ويليق يزيد. كيما شوف واحد يا خوتي نكمل بها هذه، واحد كان ماركي 14 هدف ومقدم، لا كان ماركي 14 هدف ومقدم 12 و 13 تمريره. قال له راكم تزيدوا فيه، هي الصحافه زاده داكور. عطا لعب 2 ماتش مع ليكيب ناسيونال، بن شيخ قال لهم وي هذا. شفتوا الفرق؟ انا ماشي ضد هاد الاشخاص يا خوتي، ماشي ضد هاد الاشخاص. انا اللي باغيكم غير تفيقوا وتحلوا عينيكم باللي بن شيخ عيطت له الهداف الى اونتيري غريب. واش كان يقول على غريب؟ هذه راهي دنيا تاع مصلحه. هاد الناس ما يبغيش حتى الفريق تاعه. غريب فيه اللي فيه ولا مانيش عارف، كي يجي غريب يكونوا النتائج. دونك غريب يعرف لهاد لو فوتبول بوري. طونك فوزافي با نيتوايي نتوما كفيدراليات وكانستونس تاع اربيتراج ولا انستونس تاع مانيش عارف واش، تاع برمجه
وكان نتوما ما تنظموش وما تنقيوش وما تنظفوش البطوله الوطنيه، ميم تجيبوا ناس نزهاء ما ils auront pas de résultat. Le jour où vous ramenez des corrompus ça marchera. جمهور مولودية العاصمة حر في تقديراته على واش صرا. il a été limogé, on le sait, tout le monde le sait. قلتها لكم فلاديمير جا قلت لكم خوتي il a été mis en congé. والبارح خرج البيان صوالح قانون ما فيهاش. خوتي مسلم عليكم بزاف، سي تري تري لون. النتائج هي اللي تدافع عليك، النتائج هي اللي ترسمك، النتائج هي اللي تخلي الجمهور ترضى عليك يا سي زوجي. لاعبين اللي تسبوا بزاف، يا بوكو تروك كيون دي مازال ما وين راه يسيني، وين غادي يسيني محرز، لا وين غادي يسيني، سبيتو لهم الراسات تاعهم دو ا زد، طيحتو بيهم ما درتو. دروك سي لي ميم جورناليست كي فيان يفي الانترفيو ا محرز ويعطيه بالون دور والاخر. المهم دونك خوتي خصنا نبقاو حنا مساندين للفريق الوطني، خصنا نبقاو حنا. يمكن بلي ريزو سوسيو بوكو دو شوز شونج، مي لي رياليتي كوم إل سون اون دوا لي دير. هاد الفيدرالية ما تختلفش على الفيدراليات الأخرين. اسكو ان جوار دو بارادو اللي طلع للقسم الأول راح اسبانيا راه مانيش عارف واش، بندبكا راه في البرتغال، بندبكا راه طايب في الشامبيون ناسيونال 6 سنين ولا 7 سنين، دات مستوى رفيع مع الفريق تاعه باش راه البرتغال يسيني ب6000 ولا 7000. وين راه لا سيزون ريوسي فونتاستيك تاع فرحات عز الدين فرحات. راكو تزعقوا خوتي، راكو تزعقوا. Il y a des joueurs pétris de qualité, il y a des joueurs, des très bons joueurs algériens qui n'arrivent pas ماشي à se faire vendre. محرز قلت لكم دوك نتكلم عليه، محرز غادي يتباع ب40 وب45. محرز قضيه تاع ثمن، الفريق تاعو قال لك اللي يعطيني 50 45 59 نبيع. Le salaire de Mahrez est très important. On va pas comparer ce qu'a fait Mahrez et le prix de Mahrez sur le marché avec Slimani. On ne peut pas dire Slimani Mahrez n'arrive pas à signer alors que Mahrez حاجة و Slimani حاجة. Slimani n'arrive pas à signer. Mahrez الناس راهي باغي تزيده كمال، تزيده بنان. Arsenal elle peut pas se permettre d'acheter Mahrez à 60 millions. مانشستر سيتي، مانشستر يونايتد ما يدخلش في ميزانهم فيه، فهمت؟ il peut aller à la Roma et signer à 40 millions 45 millions. mais on parle de 40 millions. سيد مشريه ب400000. كونتي راح باسكو كونتي سنيا عام اللي دات فيه ليستر البطوله، وفي نصف السنه داروا له ان كلوز ليبيراتوار باش يبيعوه. محرز جا عام قبل من كونتي ولعب لو مانتيان وعاود لعب، تما كان اون سيزون افون، والكونطرا تاعو كان 400000. شراوه ب400000 ولا ماني باليش. كي كملت لا سيزون داروا له اون غوفالوريزاسيون سالاريال وين يدي 4 ملايين 5 ملايين سنويا. Et la clause libératoire a été fixée entre 40 et 45 avec les options par droit de contrat etc. Donc يجيك واحد يقول لك 40 ما تقيماش حتى لو 25 26 août 27 août تشوف الجوار تاعك ما تباعش تبيعه ب 35 40 باسكو personne ne peut mettre 45 ولا 50 غير هاك. اللي مدو هاد صوالح باينين، لي كلوب اونغلي باري باينين. La Roma elle peut pas mettre 60 millions sur, t'as compris, ولا le Milan sur Ghzal etc. Enfin خوتي طولت بزاف. On parlera du mercato, on expliquera, on essaiera d'expliquer beaucoup de choses sur le marché, comment le marché marche, كيفاش le mercato d'été هذا d'intersaison ولا دو كيفاش يخدموا هاد الناس، كيفاش يشرو ويبيعوا. فوالا. سلام عليكم بزاف، ازول في اللون tout le monde et à la prochaine. ازول.